Gagah pakai emas. Salam. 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 Gagah pernah pakai emas. Kita di sini mau salam kali sudah. Mantap.